2 031 азы ӕрбалӕудимӕ райдыдта ацы азы плӕнттӕ ӕххӕст кӕныны рӕстӕг дӕр Дзауы районы администрацийӕн саразинаг бирӕ ис хицӕн габазты. Цӕрджыты домӕнтӕ хынцгӕ районы къухдариуӕгадӕн йӕ нысан здӕхт у уыдоны социалуагон уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнынмӕ. Хъӕуты цӕрджытӕн цӕрынӕн ӕмбӕлон уавӕртӕ саразын у фыццаградон ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг хъуыддаг. Уӕлдайдӕр ацӕргӕ адӕмӕн иуыл ахсджиагдӕр сты нуазыны дон ӕмӕ фӕндӕгты фарст. Уымӕ гӕсгӕ арӕзтадон нывӕзтмӕ хаст ӕрцыдысты аци инфраструктурӕтӕ фӕхуыздӕр кӕныны куыстытӕ. Ӕввахс рӕстӕджы скъуыддзаг ӕрцӕудзӕн Барс ӕмӕ Гуфтайы хъӕуты цӕрджыты дӕргъвӕтин азты цы проблемӕты хсын кодта, уый дӕр ифтонг ӕрцӕудзысты нуазыны донӕй. Пентӕггӕнӕн доны хабар дӕр ӕвзӕр у, уымӕн ма ныссӕлдтытӕ кодтой, гуфтомӕ дон кӕнӕм лосгӕйрын, бассейнмӕ дон нӕ ссӕуы. Фӕлӕ куы фӕхъорм уӕд ӕй уже хъуамӕ ролзӕм ӕндӕр кӕсӕйдӕр, цӕмӕй уже ацы проблемӕ фервӕзӕм, доны проблемӕ гуфтойы. Борсы дӕр сӕм и ахӕм проблемӕ, сӕрддӕргъы дӕр сӕм дон кӕнӕм лос, кӕнӕ сӕм сау дон. Мӕйы носкъуыддзаг кодтам ӕмӕ сын ӕй сараздзыстӕм. Гуфтайы хъӕуы ма фӕхуыздӕр кӕндзысты электроны рухсы хъомысад. Ивгъуыд аз сӕрдыгон тӕрккъӕвдатӕ фехӕлдтой цалдӕр хъӕуы фӕндагон бастдзинад районы центримӕ. Уӕдӕй фӕстӕмӕ ӕрдзы ракӕнгӕ зиӕнттӕ иуварс цӕуынц цадӕггай. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕм ӕрывналдзысты Згъубир ӕмӕ Сыбайы хъӕуты фӕндӕгтыл. Ам ма цӕугӕдоны сӕрты арӕзт ӕрцӕудзысты ног хидтӕ. Зымӕгдӕр мӕнӕ райдайдзыстӕм, просто нӕ мит ма бахъыгдара. А так Сыбайы хидыл дон гыццыл у, мӕнӕ фӕнды ирын дӕр ыл бакусӕм. Тедта лечебницӕ кӕм и, уым та хъуамӕ понтонни хид сын сӕвӕрӕм лечебницӕйы рдӕм. Згъубиры хид дӕр, ну хизгӕ йыл кӕнынц, фӕлӕ йӕ мӕнӕ къӕвдаты йӕ тынг бахъыгдардта мӕ йӕхи рын хъуамӕ сдзӕбӕх кӕна. А так фӕндӕгтӕ нӕй частичный ремонт Сӕрджени. Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Тыбылты Ванда банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕрывналдзысты Дзауы поселочы уынгты хӕрзарӕзтадмӕ дӕр. Сӕрды ам арӕзт ӕрцӕудзысты улӕфынӕн ног бынӕттӕ. Фӕнды нӕ мӕн администрацийы фарсмӕ мӕнӕ нӕ елкъо кӕм уыди, гъӕуи саразӕм. Мӕнӕн цӕмӕй елкъой бынат дӕр кӕнног нын ин цъыфы уӕлейӕ сӕвӕрдтон, арс нӕ уыди, хъӕуы бынат дӕр, парк нӕ уыд Дженни, фӕлӕ мӕнӕ горӕты площадь куыд у, махӕн та хайы Дженни ахӕм вариант. Дарддӕр мӕнӕ ам дӕлӕ парки урдыги сывӕллӕттӕн сӕ детский площадка кӕм и, уый хъуамӕ фӕхуыздӕр кӕна. Нӕ тренажертӕ хӕссӕм стадионмӕ. Ӕмӕ уӕртӕ бынмӕ кӕсы, курорты бынмӕ кӕй ныссыгъдӕг кодтон, уым дӕр аразӕм парк ӕмӕ ма сараздзыстӕм уым дӕр детский площадкӕгонд. Фӕнӕнджы гыццыл машинӕтӕн дӕр уыдзӕни стоянка, цӕмӕй прямо трассӕйыл ма лӕууой, фӕлӕ мидӕмӕ басгарой. Районы администрацийы фӕнды ма ис Гуфтайы сӕрмӕ уӕлвӕз бынаты цы стенд ис, уый сног кӕнын дӕр. Фыст Цвети Осетия майӕ арӕзт ӕрцыд ивгъуыд ӕнусы, ӕмӕ рӕстӕджы цыдимӕ йӕ фыстытӕ рӕстмӕ нал зынынц. Ныр реконструкцийы фӕрцы дамгъӕтӕ фыст ӕрцӕудзысты нырыккон технологитӕм гӕсгӕ уыдзысты егъау ӕмӕ рухсытимӕ. Мӕнӕ дзурдзӕн дзол куыд арызт сараздзыстӕм, фӕхуыздӕр ӕй кӕндзыстӕм ӕмӕ ирон тырысайы фарсмӕ уырыссаг тырыса сӕвӕрдзыстӕм. Уӕлдӕр ранымайгӕ куыстытӕ сыххӕст кӕныныл кусдзӕн районы администрацийы цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады техникӕ. Фӕлӕ нын куыстуаты специалисттӕ куыд радзырдтой, афтӕмӕй сӕ иу хай у хӕлд, ӕмӕ уый аххосагӕй куыстытӕ ныффӕстиат вӕййынц. Ирын хъуамӕ бавналӕм мӕнӕ ам Русло чи у, Леохиан. Уалдзӕг раивылдис, мӕнӕ тынг базиздзардта дон. Мӕхи хъуамӕ скъахӕм, срастӕй кӕнын йӕ фӕрстӕ йын сбӕрзонд кӕнӕм, цӕмӕй голзӕгырдӕм та куы ивыла, уӕд нӕ мал базиздзара. Техникӕ мын сӕм кӕсут. Сӕппӕрдӕс аз, теттӕс сӕ 12 азӕй къаддӕр сӕ мӕ иуылдӕр сты пырх. Транспорт дӕр мӕ трактортӕ дӕр иуылдӕр мӕгуырау уавӕры сты. Мадам техникӕ куы нӕ уа, транспорт дӕм куы нӕ уа, уӕд цӕмӕй кусыс? Ремонт кӕнинӕгтӕ ма баззади Рукъы скъолайы дӕр зданийы. Фӕндӕгтӕ уым мидӕмӕ араздзыстӕм. Азы куыстыты нывӕзтмӕ хаст ӕрцыд ахуырады къабаз дӕр. Уӕлдай хъусдард здӕхт ӕрцӕудзӕн Дзауы астӕуккаг скъоламӕ. Ам раздӕр нӕ уыд сывӕллӕттӕ кӕм баходӕн ӕмӕ басихор кодтаиккой ахӕм хатӕн, ӕмӕ иу къласӕй сарӕзтой хӕрӕндон, фӕлӕ уый дӕр дзуапп нӕ дӕтты санитарон домӕнтӕн. Январь бакӕсутай зиза райстон кӕрчытӕ цӕмӕй ӕртӕфсуй роксуммӕ. Ма уфталӕвдисты. Инджи кухня коля реуда бохас мӕ сӕм сывӕрм. Навидӕр кусӕн дӕр ирон хафталӕвынц. В общем, найди условия для нормальной работы да, поварта. Ванда Николаевна йӕхӕдӕг загъта, что мӕнӕ куыддӕриддӕр фӕхъӕрмттӕ у, афтӕ нӕуӕгӕй столовая аразынц. Ма иу куы сарӕзт, уӕд бынтон дзӕбӕх уыдзӕни, хай та над баззайдзӕн ацы кълас, куыд актовый зал, афтӕ. Ныр администрацийы ӕрдыгӕй ист ӕрцӕудзысты мадзӕлттӕ ӕмӕ скъолайӕн хицӕнӕй арӕзт ӕрцӕудзӕн хӕринаггӕнӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг уавӕртимӕ. Нӕ пищевой блоктари къласы мидӕг нӕйчы труды урокӕн кабинеттӕ. Ну, иу кабинет. Чызджытӕн дӕр вӕййы хицӕн кабинет, лӕппутӕн дӕр махӕн нӕй вообще труды урокӕн кабинет. Мӕнӕ фӕнды гыццылӕм пристройка кӕнӕм, цӕмӕй дзы первый тоже бакӕнӕм, пищевой блок хицӕнӕй саразӕм. Тоже скъолайы актовый зал дӕр нӕй. Ӕмӕ пищевой блок цы къласы и, уымӕй фӕстӕмӕ бакӕнӕм актовый зал. Ӕмӕ пристройка та первый этажы нынычени пищевой блокмӕ труды кабинетмӕ йӕ сӕрмӕ сахӕссау сыкълоса дум та бакӕндзыстӕм кълӕстӕ. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр ӕххӕст цӕудзысты этаптӕм гӕсгӕ рӕстӕгыл ӕмӕ гъӕдджынӕй.